Już w najbliższy weekend zapraszamy do Wejherowskiej Filharmonii na pierwsze w historii dzieło sceniczno-operowe w języku kaszubskim. Ten projekt został stworzony przez librecistę pana Tomasza Fopkę i kompozytora Michała Dobrzyńskiego. Wykonany będzie w dniu 13 grudnia o godzinie 19 tutaj w Filharmonii Kaszubskiej. Warto pójść dlatego, że to jest pierwsza kaszubska opera i warto być świadkiem historycznego wydarzenia. Warto też pójść dlatego, że jest to bardzo ciekawe pod względem kulturowym i artystycznym wydarzenie. Autorem libretta i scenariusza jest znany regionalista Tomasz Fopkę. Jest przede wszystkim doskonałym znawcą języka kaszubskiego, jest niesamowitym propagatorem kultury kaszubskiej, ale też współczesnym twórcą, który dużo wykonuje dzieł i teatralnych, pisze i oczywiście poetyckich. Zaproponowałem 8 takich wątków tematycznych, które miały ścisły związek z historią miasta Wejherowa i okolicy. Oparłem to na autentycznej historii pobytu Oskara Kolberga w 1875 roku. Był w Wejherowie i oprowadzał go tutaj po okolicy miejscowy nauczyciel gimnazjalny, polonista, i rok później tenże nauczyciel przesłał mu dodatkowe materiały. Opis obrzędów kaszubskich i między innymi zdjęcie Kaszubki. Ja z tego zrobiłem historię miłosną. Operę Rebeka zrealizowano w projekcie E-Kultura i Tradycja Nowe Spojrzenie w ramach programu Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kolberg 2014. To niezwykłe wydarzenie dla regionu i całego kraju. Jest autorską produkcją Filharmonii Kaszubskiej. Opera jest dziełem scenicznym realizującym wszystkie obszary. Muzykę, śpiew, często taniec, ale przede wszystkim grę sceniczną. Ale opera to już cała mechanika sceny. My teraz to posiadamy. Myślę, że warto przyjść, dobrze się bawić, zażyć tej rozkoszy muzycznej i rozkoszy obcowania z kulturą kaszubską w zupełnie nowym wydaniu. Poprzez stworzenie tego projektu Filharmonia Kaszubska dała popalić tym, którzy twierdzą, że kultura kaszubska to tylko folklor, to haftowane kubraki, ewentualnie pociąg do tabaki. Kultura kaszubska to też kultura wysoka, a ta opera jest też tego dowodem. Kolejny pokaz odbędzie się w niedzielę 14 grudnia o godzinie 18. Operę na deskach sceny Filharmonii Kaszubskiej zobaczyć będzie można również w lutym przyszłego roku. Serdecznie zapraszamy.